Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita, Korean itu hata, adorang sotapuka parmingguat tadi manogoton, tapara di madirita, martangi yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 560 sia ayat sada saat rodi tolu. Salut
hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songono do hatani Tuhan Yesus, martua ma akan nama wasmale midahati goran, ai pabosuro do nasida, martua ma akan ayas todi, ai idau nasida do debata. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Upangidohami tuho, sailehon ma tuhami todini hasitonga doho dame, asataka subotohami nasa lomoni roham. Jala urupi mahami mangulahoni sia nasa gogonami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu tasadarion, ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manangahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasan Aek, na di Toru ni Tano, Yanggo tunggabe sisobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asai dang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido hangeluan siani. Jala dang jadi oloan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Ima sahatna, atong rap mangido gogo mahita siat Tuhan debata, lau mangulahon nahobar tu batik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu pati mi. Amin.
tato poti madosata nagodangi tua dopani tuhata. Ale Tuhan debata pargugona suatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangeluhami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujulo ni habang sahabadion mi, manopoti jala mangangguk ko dosa nami. Macai jut-jut huarsahi hami ho, mar hite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabenan nami narwai. Dang huaholongi hami ho, sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubaik kami. Iba ini, tama dori masanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai, nama porus mahami nuang tu asini roham nagodangi, mangidu sian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongani roham si panguluhami, dohot alani goarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Molotu ngadong manangisi namar dosa, adong do pangodiat tadiamai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai idada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di debata na diginjak. Amin. Oh
Tajahama hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion, di mana tersurat di Pesalmen 26 ayat sada sahatrodi 10 sada, tajahama marsoring-soring di ayat 10 sada rapita majahasa. Tangiang sian si David, sai paeleng ma pinggolmu ale Jehoba, alusiau, aina dangol jalana pogos doau. Sai ramoti marohaku, ai hasian doau, sai urupi mana posong, nama haraposan tuho ale debataku. Asi maroham diau ale Tuhan, ai sai tuho doau jauh-jauh manipat ari. Sai palas marohani napasoson, ai ho doa ale Tuhan, dihalumuton rohaku. Ayanggoho ale Tuhan, pardingan bahasa, jalan marpamuati roham, jala godang situ tu doa sini roham disude akka nama jauho. Sai tangi ma ale Jehovah, tangiakon jala parateon suarani aku kon. Diari hagogotaki hodo hujung, ai sai alusanmu doau. Dang adong tudoson ho di tonga-tongan aka debata, ale Tuhan, jala dang adong tudoson aka pambahenani. Rodo sogot sude parbegu akka natinongosmi marsoba tujulom ale Tuhan, jala pasangapon goarmu. Ai timbul doho jala mambahen aka halongangan, sasadaho do debata. Rapita, sai ajaron matuau ale Jehovah dalanmu, asa marpangalahwau di bagasan hasitonganmi, sai pasada ma rohaku makabiari goarmu. Ima sahatna. Martua doakan atau mangion hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tidakon maha porsiautai, soona hina tidakon idongat tasaha porsiaun disandok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan na tumapalangit dotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sesadai, imana tinubuhan ni si Maria, na gabe-gabean siat todi porbadia, adorang suabubuhan.
Idotu hatta atu maun na bernit di panghuman isilatus amate tarpajal do ibana di tau pinar silang na tua tu banua toru rung ditanam na mulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgu lahudul tu siamun de bata Jehova amanai pargogona suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsia ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu dosogot daging halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda amin. Shalom. Tabigi majolo tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu tanggal 27 Juli 2020 Pertangyangan Week Tuari Rabu tanggal 26 Juli 2020 pukul 10 siawib Week Rawamangun tolu dohot Rawamangun opat dibagas ni keluarga Peter Panjaitan, Boru Siringo-ringo, Jalan Paus Dalam, Komplek Perla B4 nomor 16 Rawamangun, Inganan Pertangyangan di Ruang Timotius. Tuari Kamis tanggal 27 Juli 2020 tolu, Week Penggilingan, dibagas ni keluarga Jepri Siahan, Boru Simajutak, Perumahan Taman Modern, Jalan Pelamboyan 5, nomor 12, Jakarta Timur. Pertangyangan keluarga Parhalado, Tuari Selasa tanggal 25 Juli tahun 2020 pukul 10 WIB, Maringanat di Gareja, di Patupado Pertangyangan Parhalado Partohonan, Rap dohot keluarga. Pinangido Tusude Parhalado Partohonan, Rap dohot keluarga, asa maddohoti pertangyangani jala tepat waktu. Pesta Gotilon Minggu Sadarion 27 Juli 2020 pukul 8 WIB Maringanan di Jakarta International Velodrome Tapatubado Pesta Gotilon HKBP Rawamangun. Pesta Gotilon tapuka madohot pertangyang parmingguon jala diuduti pasahatos silua sian ganup uik songotada ni hamaliteota ala paso-paso nitu hata namangaramoti ngoluta ganupari tapasahat ma siluata di bagasan las ni roha baen hasangapon ni goar nitu hata. Seminar nasional dan launching pemberian beasiswa Tuari Jumat tanggal 4 Agustus 2020 pukul 10.04 saat rodi pukul 10 WIB Maringanan di Gareja Seksi Pendidikan Dewan Diakonia Rap dohot Komisi Beasiswa Patupa Seminar Nasional jala sekaligus launching pasahat beasiswa dohot tema From Zero to Hero kisah inspiratif meraih cita cemerlang. Narasumber Raja Bane Manalu, Staf Khusus Menteri Hukum dan HAM, Nixon LP Napitupulu, Direktur Utama Bank BTN, undangan terbuka untuk umum. Tuaka ruas na berpartisipasi gabe orang tua asu, donatur, dohot CSR, formulir naung dibagihot di Minggu tanggal 10 Juli 2020 tapaulak mai tu Komisi Beasiswa ni Huriata. Seminar remaja Minggu tanggal 30 Juli 2020 pukul 8.30 WIB sampai selesai di Patupa Huriata do seminar dohot tema pendidikan karakter Kristiani bagi generasi milenial kerjasama dohot program pengabdian masyarakat UKI Maringanan di lantai 2 HKBP Rawamangun. Remaja ni Huriata
Riama Madohoti Seminari. Parheheon Naposobulung, hobartu kegiatan parheheon Naposobulung HKBP Rawamangun dipatupado akarangkayan kegiatan. Jalabui mata jaha di harotas tikting manang di website HKBP Rawamangun. Pembukaan parheheon dipatupa di hari Sabtu tanggal 20 Juli 2020 pukul 10.06 WIB di gereja. Pendaftaran CD reguler tahun 2023-2024. Pendaftaran pelajar CD reguler tahun 2023-2024 nunga dipuka aka syarat dohot hatotuan boi ma dijaha di harotas tikting manang di website HKBP Rawamangun. Ruas Nataba, Sada, keluarga Pikli Situmorang, Derita Juliana Boru Simarmata, Rosian HKBP Kutabumi, alamat apartemen Gading Nias, Pegangsaan 2, nomor Tolu, Kelapa Gading, Jakarta Utara, Wik Kelapa Gading. 2. Keluarga Nyonya Jupentius Sijabat Boru Manik, Rabdoho Tolu Halak Yanak Konnasida, Rosian HKBP Resort Jatinegara, Jakarta Timur, alamat Jalan Multikarya 1, nomor 4B, RT 06 Sia, Utan Kayu Utara, Matraman, Jakarta Timur, Wik Utan Kayu, Kayu Manis. Tikting Naing Marbagas, Tikting Parjolo, Naing Majalo Pasu-Pasu Parbagaso Ma, David Hamonangan Pangaribuan, Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Pulau Mas Kampung Baru, Anak Niamata Manuasa Pangaribuan Nahinan, Tubuni Inata Herlina Boru Hutahayan, Dohot Orwana, Suryani Kencana Sihobing, Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Penggilingan, Boru Niamata Mahidin Sihombing, Tubuni Inata Nurli Boru Sigiro. Pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 5 Agustus 2020 pukul 8 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Tikting Paduahon, Sada, Naing Majalo Pasu-Pasu Parbagasoma, Manggaja Firdaus Siboro, Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Cipinang, Anak Niamata Basar Siboro, Tubuni Inata Norita Boru Nainggolan, Dohot Oroana Mika Sinintia Mariana Sijabat, Ruas ni HKBP Resort Jatiwaringin, Boru Niamata Marudin Sijabat, Tubuni Inata Sariana Boru Manik. Pamasumasuon tu hari Sabtu tanggal 5 Agustus 2020 pukul 10.30 WIB di gereja HKBP Resort Jati Waringin. 2. Naing Majalo Pasu-Pasu Parbagasoma Aristo Paulus Mangapul Tobing, Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kampung Ambon, Anak Niamata Posma Mulia Tobing, Tubuni Nata Jen Presda Boru Hutajulu, Dohot Orwana Rizka Kristin Sairang, Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Khusus, Boru Niamata Roy Timotius Sairang, Tubuni Inata Lovie Lian. Pamasumasuon hari Sabtu 20 Juli 2020 pukul 10 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu parsaripion nasida, gabe parsaripion nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Ruas namoding, sada, na di hari Selasa tanggal 10 Juli 2020, nunga jumolomoding sahalak ama, Soni Siahan, umur 56 tahun, hinabaluhon ni Inata Bernadetta Boru Simajutak, alamat Taman Kamboja nomor 54A,
RT 08 010 Sada, Rawamangun, Jakarta Timur, WIK Rawamangun 1. Kemudian hari Kamis 20 Juli 2020 tolu di TPU Menteng Pulo, Jakarta. 2. Nah di hari Selasa tanggal 10 Juli 2020 tolu nunga jumolo moding sahalak ama Edison Hutapea umur 75 tahun hinabaluhon ni inata neti boru lubatobing alamat Jalan Duyung 5 nomor 14 Rawamangun Jakarta Timur WIK Rawamangun tolu. Kemudian hari Kamis tanggal 20 Juli 2020 tolu di TPU Pondok Rangon Jakarta Timur tolu. Nah di hari Kamis tanggal 20 Juli 2020 tolu nunga jumolo moding sahalak ina Sodang Rosdiana Boru Simajutak umur 60 tolu tahun hinabaluhun nya masta Lustar Nainggolan alamat Perum Eramas 2000 Blok 22 nomor 9 Sia Pulau Gebang Jakarta Timur WIK Penggilingan. Kemudian dari hari Sabtu 20 tolu Juli 2020 tolu di TPU Menteng Pulo Jakarta. Nah di hari Jumat tanggal 21 Juli 2020 tolu nunga jumolo moding sahalak ama Lauren Simajutak umur 40 tahun hinabaluhon ni inata Leni Borusibolon alamat Jalan Kayu Manis Pitu nomor 4 RT 0507 Kayu Manis Jakarta Timur WIK Utan Kayu Kayu Manis. Kemudian di hari Sabtu tanggal 20 tolu Juli 2020 tolu di TPU Menteng Pulo Jakarta. Tuhatama mangaleong gogo dot pangapulion tu keluarga namar sitaononi. Pelian dohot aka urut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nauk pinarade ni kuriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu paota baen sangap di guarna songonima tikting di huriata minggu sadarion. Ure doi mono
Tumatang Yang Mahita. Dameni di batana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti akate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat pagi. Nagabe turpuk dihita di Manogoton, di Minggu Tasadarion sian Evangelio Matius bindu 10 tolu, mamuka sian ayat 21, 1 ayat 25, songonon maridok. Dungi didok ma upama na asing tunasida, tudos do harajon banua ginjangi tu batu ni siarum na binuat ni sadahalak lau manaburhon tu porlakna. Ido sada nau met sian nasaragam ni boni, alai dung tubu gebembal gadui sian nasa ikau rata, pola hira haudo, jala rodo akapidong na martonga-tonga langit marasar tulatingna. Dungi upama na asing muse, tihatahon tu natorop, tudus do harajon banua ginjangi, tu itak naung niasoman, na binuat ni sahalak inaina lau pasaorhon tu itak toluapang, pai maasom saluhutna. Saluhut nai di hataun Yesus barhite sian umpama tunatorop, dang nama katai ibana tunasida anggo somarhite sian umpama. Asa jupak hinatahun ni panurirangin namandok, ukape pamangakku makatahon umpama. Hurukari pe nabuni sian mulane porti bion, ido yanggo sahakna. Hamuna kadongan saporsian di bagasan Kristus Yesus. Turpuk jami tadi hita, nunga 2 mingguon terus do berhubungan dohot sada upama perumpamaan. Ado maksud nih perumpamaan non. Sudah dibahayan Tuhan Yesus di bagasan pengajar Yonna, marhite perumpamaan, asamura niatusan, ahado lapatan ni harajau ni di bata. Di Turpuk Tasadarion berbicara tentang biji sesawi dalam bahasa Indonesia. Memang di sini agak berbeda, ya. Biji sesawi dohot ragi, ya. Ragi tadi asom, itak na asom naung pina asom, itu namanya ragi. Biji sesawi itu sangat kecil, seperti telur cicak itu, kecil-kecil. Alai molo disabur, ya, di tanah yang baik, boido ibana tubuh songon sadahau pola 1 meter tibona, hape sian nasaudo geleng na bibiti, jala boido gabe sarang burung di ginjang na, dia karanting-ranting na. Napa duahon ragi itak naniasoman. Ragi sangat berguna untuk pembuatan roti. Akan nahya mabain donat ate, kue yang paling gampang. Tidak akan pernah bisa jadi donat kalau tidak memakai ragi. Sarupa do roti nata alangi. Roti pun akan bisa mengembang itu karena ada ragi campurannya. Ado lapatan ni upama na duaon. Naing mandok tu hita, molo mangatu si taringo tu harajau ni debata, tidak ada yang luar biasa. Tidak ada yang aneh-aneh. Molo didok sada perumpamaan tentang biji sesawi dagelengi, artinya kita jangan pernah tidak berguna bagi orang lain, sekecil apapun. Unang doko kamu holan ruas biasa dohami di HKBP Rawamangun, tidak.
Molo sudah do mandokon ruas biasa, tu dia mah ruas na asing lao. Jalaro. Kita harus merasa bahwa kita semua ini adalah anak Nidebata. Marguna dohita saluhutna, dangadong naso marguna. Nah sekecil manang ahape, kehadiran tadi tonga-tonga ni huriata itu sangat bermanfaat. Tarlemu bima sonaria teh jam walu anon marpesta bona tahun di velodrome. Sian saotik natabain boy hita mangurupi aka pelayanan di tonga-tonga ni huriata. Banyak hal yang kita perlukan. Molo taringo tu keperluan ni huria siak kita tu hita do. Hal yang kecil yang dilakukan HKBP Romangun untuk akar ruas lau berdiakoni sangat dobelga manfaatna. Ido saya jot-jot hudokon tu hita HKBP Romangun dang jadi marpogos. Alaniaha ala godakian ulaon namar diakonia. Songon di minggu nasalpu manang di 2 minggu nasalpu. Namar sahit pe ngapiga halak di kunjungan di rumah sakit molo nunga diopname mulak tu jabu di jabu akan amonding tabereng mah dison samingguan opat mardalan mah diakon itu son. Gereja yang berhasil adalah gereja yang banyak melakukan diakoni untuk jemaatnya. Saotik do yang diperbuat alai balgado pakorhona. Dang naman mamereng nilai, sadia matoluratus tu akan namar sahit, biaya rumah sakit pedak sae. Alai ala ro huria manopot niba ala sian parsahiton, gabe tambah ma semangat, gabe tambah ma hama malum. Gabe besar ma ulau ni diakoni. Ada ungkapan halak Batak namandok tek-tek do mulani gondang. Ya. Tahu tek-tek? Ketukan. Ketukan kecil awal dari musik tortor. Naing manggambar hon ungkapan non songon dia do permainan musik Batak dimulai dengan musik dengan ketukan kecil. Tek-tek. Amang pargual parguci tek-tek enak kan? Bekamu mah musik marulup langsung kan tek-tek dung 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 gabe godang gabe meriah dari kecil sampai besar. Boni nadi sabur seperti biji sesawi dari kecil bisa sampai besar. Audak kuboto biji sesawi ada di mana di sini. Alai tiki nalau hami wisata rohani. Ada itu pohon biji sesawi di depan jalan gereja sampah, gereja Petrus. Jadi ada di situ satu pohon sesawi. Artinya rantingnya sangat kuat. Unang dokok kita tidak berguna, saya bukan siapa-siapa. Sekalipun kita dibully, sekalipun kita dikatakan, tolema molohamu mar minggu hola naing ahado. Neng adong haperluanmu hola naing tardidi anak kamu baru peho mar minggu. Neng malua anak kamu baru peho mar minggu. Sekalipun dia datang ke gereja, kalau datangnya itu benar-benar pas kena sama hatinya, maka banyak orang-orang yang semakin percaya. Intensif kita untuk datang ke gereja itu harus sesuai dengan pertumbuhan iman kita. Biji sesawi dapat menghasilkan pohon besar, menguntungkan bagi pidong namar tonga-tonga langit lau mambayan hasarna.
ragi yang sedikit bisa melembutkan singkong. Ya, jadi tape. Pulut nakarasipe dibaen ragi gabe ketan. Lapatana ternyata dari biji sesawi dan ragi ini adong do parsiajaran na penting tu hita. Di ragi dak kolan boy mengembangkan satu adonan menjadi roti. Ale adong do disi harumnya roti yang kita masak itu. Donat, ya mungkin semua sudah pernah bikin donat. Kalau ada yang belum, cobalah dilihat resepnya dari YouTube. Itu kue paling gampang itu ya. Jadi dung di paso adonani ya, kalau kita bikin donat kita adonin dengan ragi, dengan vermifan. Hola satokin do tatutup dalam hitungan menit, 30 menit dia sudah mengembang. Dari hal yang kecil bisa menghasilkan banyak. Didok di bakasan turpukta sadarion, asa selain diajarkan Tuhan Yesus taringot tu biji sesawi dot ragion, banyak hal-hal yang lain yang mau dilihat melalui kehidupan sehari-hari. Apakah kita bisa tumbuh dengan baik? Molo tapar siajari sian jamitata sadarion, ini adalah dimulai dari pekerjaan yang kecil. Awalnya dari jemaat, kemudian rajin partangyangan, kemudian mau bersedia jadi calon sintua, kemudian jadi sintua. Begitu jadi sintua memperbaiki akan nahurang, aka pemikiran-pemikiran yang salah, kita do namambayan nadenggan. Karena unggodang do ungut-ungut ketidakpuasan daripada bekerja. Makanya kan lebih baik sedikit bicara tapi banyak bekerja. Jangan tong kosong nyaring bunyinya. Tentang bangsa Israel di Padan Narobi digambarkan juga tentang hal-hal yang mulai dari yang kecil. Ya. Di bagasan 5 Musa pitu didok dodisi sekalipun kecil hupilit doho ale Israel sian nasa bangso nadong di Portibion gabe bangso halomoana bangsa kesayangannya. Banyak bangsa-bangsa asing yang jumlahnya lebih daripada bangsa Israel. Alai ikonido dipilih debata. Bukankah yang paling kecil ini yang disukai Tuhan menjadi bangsa? Selain ini muse mologanop Natal adong do akal liturgi di dakdanak mandok sian Mika 5 ayat sada didok alai Bethlehem Efrata nangpe geleng sian akka halak Yehuda ikon sianodo bangkit sahalak nama merintah Allah. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, tetapi engkau hai Bethlehem Efrata, hai yang terkecil di antara kaum Yehuda, daripadamu akan bangkit bagiku seorang yang akan memerintah Israel yang permulaannya sudah sejak dahulu kala. Dua contoh ayat sian pada Narobi bahwa dipilih debata do bangsa Israel dan alani jumlah nagodang. Hitape unak pola bangga godang ni ruasta molosian YouTube nomor sada do HKBP Rawamangun paling besar
dang na gereja na naubalga. Alai siad sudi KBP Rawamangun manau godang anggota jemaatna di angka 2.700 kakak. Alai molo dihitung ganup minggu biga mahita na boiro tu gereja. Tarida doi molo naing marpesta songonon, marpesta gotilon di data ma. Godang ma aka ruas naso mangaleon aka roha nang perhatian na di aka kegiatan gereja. HP gereja dang mamereng sian apa yang kita perbuat. Molo memang adong do marsait sia kita, siapapun dia dilayanin. Molo adong namonding, siapapun dia, molo anggota jemaat dilayani. Alai sada teguran do itu hita, asa hita pe jangan merasa kecil hati, walaupun kita kecil, alai hita berguna. Basongon si Goliat ma, geleng do ibana, alai boy do manaluhon, manusia raksasa. Tapi ya si Goliat ngamar baju perang, baju besi semua. Uluna pe marhelem. Hape si Daud holan marsipatu tali-tali do. Bohama parmahan. Alai nai mangalesengi do si Goliat terdibuka maka kacamata ni helemna. He, dakdanak, stageleng, nengaloku. Mampu do peho. Merasa seperti tidak percaya. Dang alani maloni si Daud mambain katapel nai. Alai memang tangan nai dot katapelna dot batuna nunga di pasu-pasu Tuhan. Kok bisa helmnya terbuka hona jidak naon ngapitor roboh. Itu kuasa Tuhan. Alani undak pola bangga hita di jumlah nagodang. Kuantitas itu lumrah lah ya. Itu bisa bersyukur, bisa juga tidak. Tapi datang ke dalam kerajaan Allah. Dang makatahon taringotu kuantitas. Alai naing makatahon kualitas haporsiaon. Kualitas haporsiaon asa boy hita songon biji sesawi dohot ragi. Biji sesawi kita berbuat orang lain menjadi bersuka cita karena kita dapat menjadi berkat. Bahkan kita menjadi satu kebanggaan bisa membantu orang lain. Biji sesawi kan tumbuh jadi tempat aka pidong namar tonga-tonga lait mambain hasar nadisi. Baru kita pun diajak menjadi seperti ragi. Ragi itu tidak terlihat setelah dilarutkan ke dalam air. Alai bisa menghasilkan adonan yang begitu besar dan bisa membuat harum. Bohadongoluta, bisa enggak kita menjadi harum karena pangalahota, haporsiota? Alana memang diajak dudison supaya kita mengalami proses. Proses mulai bonii disabur, dia punya akar yang kuat, bertumbuh dan terus berkembang, sahatuna balga memiliki ranting yang kuat. Om sada pelajaran dong. Molo biji sesawi mengalami proses pertumbuhan sampai besar, ragi pe mengalami proses. Harus direndam di air dulu, baru dipakai. Manang molo mambain tape ngajulo adong, tape i direbus baru dipamasuk ragi i. Dia harus ada salah satu proses. Dalam hidup ini juga proses kita banyak. Tidak otomatis kecil langsung menjadi besar. Tidak otomatis ragi langsung menjadi adonan, ikon melalui proses. Semua, roti pun kalau kita bikin adonan melalui proses didiamkan 30 menit. Membain donat pe
asa berproses ragi di paso 30 menit. Artinya godang do aka proses-proses di bagasan ngoluta termasuk aka pergumulan hidup ta. Tidak semua kita bisa seperti biji sesawi al dohot ragion. Alai ikon tahap porsiai do bahwa Tuhan juga bekerja, Tuhan juga berproses, tuhita akan nama ngulu di bagasan haporsiaon. Tuhan tidak diam. Nang peotik natabain pelayanata tu akadongata nang tu akahuriata semua akan diperhitungkan Tuhan. Karena apa? Ala nunga berfungsi banang bermanfaat hita tu akahalak na asing. Jadi panggilan sian turpukon tuhita asa kita memiliki perasaan kita berguna untuk orang lain. Molo digambarkan biji sesawi itu songon hata ni debata bertumbuh di bagasan dirita ganup marsada-sada, maka hata ni debatai bertumbuh jalan menghasilkan buah untuk orang lain. Alana di Dokdo di Jakobus, iman tanpa perbuatan adalah sia-sia. Jadi jangan pernah kecil. Molodang dihargai orang lain kita, enggak dihargai ibotota, dang dihargai paribatta, dang dihargai edatta, dang dihargai simatuata, dang dihargai akadongan tubuh, unak pola mabiar, molo tohodo pangalahota marado pun debata denggando sude saluhukna. Yang terpenting sian turpukon, mengapa kita dibentuk Tuhan seperti apa adanya hidup kita. Kita harus bertanya, do fungsi dohot manfaat nih ngoluku tu akahalak na asing. Ido jamita dison, ikon adong do buanota sonari tu jabu do ngoluon. Apa fungsi yang bisa bermanfaat untuk orang lain? Agar dipaima Tuhan ma parbue nasyak kita akan merasa bertumbuh jala boi memperbaharui diri laho berguna tu akahalak na asing. Ido nanaing dipaingot di bagasan turpukta. Jadilah orang-orang yang berguna, jadilah orang yang bertumbuh sama seperti biji sesawi tumbuh dan kuat. Jadilah seperti ragi yang bisa berfermentasi, membuat suatu adonan yang wangi dan harum, kita menjadi harum bagi orang banyak. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihatena di pesat rohanami tuho Tuhan, ala nunga didungani ho kami di bagasan tikion. Naing Tuhan marsaur kami lam tudenggan na rap dohot ho ajari kami sipata dakwatu si kami. Maka taho pe kami sipata mambain akadongan tersinggung alai di bagasan tikion diajari kami. Nang pe merasa kecil kami ternyata marguna do HP kami tu akahalak. Molo dipapungu akan merasa tidak penting, sungguh sangat penting habal gaun ni parpunguani. Alani Tuhan pasu-pasu maaka ruas monaro tu bagasan kebaktianon. Molo adong sihol di rohana sida asal lehonomu torang pikiran dame jala mangula mahori tonga-tonga ning ulu nami di akana makasih holi lume-lumem diganup keluarga akan natoras nama si hol pai mahon haroro ni pahopu homa Tuhan nama mereng homa Tuhan nama nangihon si hol ni rohana sida mula dong dope sian tonga-tonga nami akaya nakon nami naso dapot sikola dope homa Tuhan nama ngurupi asabui ajaran baruon denggan akaya nakon nami masuk sikola kuliah Leon hapistaran di aka yanakon nami di pelajaran baru tahun ajaran baruon. Asa buina sida mangihuton parsi ajaran nasida.
Songoninang akayan ako namin na sudah pot karejo. Toktong ma Tuhan leo semangat inasida laho mangalului nasa ulaon hombar tulomo ni roham Tuhan. Songoninang akana sudah pot rokap Tuhan. Tuhodo upasahat akayan ako nami boru nami lehon marokap inasida na biar meda jahuba jala rokap nabui menerima segala kekurangan kelebihan pasangan masing-masing. Tuhan songonima nang di bagasan aka pergumulan toktong adong siak kami Tuhan na merasa memiliki persoalan yang mungkin bisa menghambat hapor siaonna. Molutung alani rumah tangga, hubungan suami istri, anak dengan anak, anak dengan orang tua. Molutung alani ekonomi, kekurangan biaya, lau manggarar sekolah yanakon. Tuhan, homa pangurupi nami na luar biasa, pos rohan nami lehonon mu jalan keluar. Songoninang dia karuas muna di bagasan aka parsahiton. Homa Tuhan nama masu-masu saluhutna. Tarlu mobi ma Tuhan di aka dongan nami namar sait nunga menahun. Lehon ma Tuhan. Tanda halonga kami asa boy nasida malum jalarap doh tami manangihon mamuji pasangapon guar munabadia di ingananon. Tuhan di naneng uduton nami di bagasan manogoton kebaktian bersama di Veldrom ima nama mestahon pesta gotilon HKBP Rawamangun pasu-pasu mahami saluhutna asa boy dinggan mardalan pestai jala sukses sudi hami boy di bagasan hai pason songoni nang sukses nang di bagasan pencarian dana laho keperluan operasional gereja KBP Rawamangunon. Tuhan mau lihat tema diho pasu-pasu mahami saluhutna, pasu-pasu di bagasan nasa ulaw nami, asa boy hami berkecukupan, laho memenuhi segala kebutuhan rumah tangga nami. Mau lihat tema diho Tuhan, upasat hami tangyang namion, sesa jumolo dosa nang pangalasion nami. Asa lamar nida hami di gudang ni asine roham, naung di pasat ho Tuhami. Marhite Yesus Kristus jalom tangyang nami, asi maroham. Amen. Marinde mahita huhut tapasat mapeliata napa duahon. Oh
Rap jongjong mahita saluhutna. Tatang yak koma peliata tuadu pani debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang hodo haroroni salut sileon leuna denggan dot na solibasa na moliutus. Upasatami masyana nilehomi tuhami pelianami tuho say jalo mai gabe uap na husus si jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa parasya kami pelianon patimbulhon harajon muritonga-tonga ni huriam do ti portibion. Buhay marwanami marhitay tetondim, asalam hutanda hami godang ni sileon lehomi tuhami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Ginjang, say pinadbadi amaguarmo, say Roma harajonmo, say saot malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Ginjang, lehon matuhami sadarion hangoluat siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami, una kami togyon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho, disondakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho, jala di pasaur hon madamena tutondim. Atas nama Pandita, Parhalado, tim musik, tim multimedia HKBP Romangun, Pasahato Tuhita Saluhutna, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu. Buah-buah dihita, dangadong kebaktian jam 10 digabung do di Veldrom, masuk kita jam 8 di sana.